Foin akontese udan iha kuarta tuku 4 loraik, rezulta estrada iha área Holak Idibole, suku Oileu, nakonu ho tahu, dodok no kois, hodi haterus komunidade sira ne'ebé viajen ho transporte públiku no privada, husi diresaun Maliana Vila ba postu administrativu Bobonaro no Lolotoe. Komunidade Martino Godino Moniz informa, estrada iha área ne'e tinan-tinan bainhira udan, sempre akontese motorizada ho kareta patina, to'o rezulta engarrafamentu. Nia hatutan durante ne'e governu no emprezáriu balu sempre fakar rai-henek no fatuk, halo normalizasaun hodi fasilita movimentasaun públiku, maibé lakleur udan monu rai, hetan estragus fila fali tanba la iha bedalan. Ida-ne'e, ne'e tinan-tinan ne'e estável, halo hela de'it, aterru hela de'it, mas nia nunka atu metin. Tanba natureza ida paling husi ne'e ba to'o sorin ne'ebá ne'e la fó fatin ida atu hadi'a aspal ne'e. Ya, nós ne'e só be, pete governu atu hadi'a mak ne'e, tenke halo aspal, halo estrada ne'e di'ak. Kala tempu udan ne'e araska ona. Ne'e kalau udan boot mak agora, kareta sei mai, ne'e tenke para hotu. Ne'e la sa'e, kalau sa'e hodi bit, tenke tun fali ba motokoak. Tanba sa'e mak ne'e tun ba ne'e suli de'it. I ponu parte ida-ne'e nia udan ne'e labele liu, kareta labele liu de'it. Xefe suku Atuaben, Januário Fernandes reforsa, kondisaun estrada ne'e sempre levanta ba autoridade munisipál atu hato'o ba governu sentrál hodi rezolve, maibé to'o agora la iha rezultadu. Nia rekomenda ba governu atu tau iha planu prioridade tinan 2025, hodi solusiona, nune'e bele fasilita movimentasaun públiku. Ida-ne'e tenke governu, ita-nia governu agora liuliu mak nonu governu ida-ne'e tenke tau prioridade mós ita-nia estrada ne'e, tanba estrada ne'e tinan-tinan maka ema hotu-hotu sempre monu iha fatin ida-ne'e i sempre difikulta movimentu transporte públiku iha fatin ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e, hanesan autoridade lokál, hanesan ema Bobonaro mós iha enkontru sempre hato'o iha munisípiu, atu nune'e ita-nia governu bele tau prioridade ba iha Bobonaro ninia problema ne'ebé maka agora hasoru. Enkuantu estrada ne'e liga husi kapitál Maliana ba postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera, no munisípiu Covalima.